Agi te ami la introduction kuribo. Ami la naam ase Dr. Wungyong Konyak, Senior Medical Officer, District Hospital Mon. Aro ami la degree toh MBBS, MD, General Medicine. Lifestyle diseases toh enika define kuri kena ase. Diseases caused by unhealthy behaviors, habits and practices. Aro types toh bishi ase. Cardiovascular diseases, etu toh heart related laga. Diabetes mellitus, stroke, cancer, COPD, etu chronic obstructive pulmonary diseases, depression, musculoskeletal diseases, ena koi kena bishi ase. Hoilebi ami aji yate cardiovascular diseases, diabetes mellitus, cancer aro COPD, etu saas loa laga dikdari hua laga, etu main charta te emphasize kuri kena apni khan laga opor te kobole mon ase. Tate risk factors tu duita ase, modifiable aro non modifiable. Modifiable meaning tu ami khan lifestyle changes, ami khan laga habit, ami khan laga behavior change kurile tu etu nohobole laga, etu modifiable risk factors koi. Etu kuntu ase koile tu excessive alcohol use, modu bishi khwa laga. Bad food habits, ami khan khwa lua laga, tel bishi khai, nohole salt diet te bishi ase, etu khan laga food habits thik noha laga, nohole vegetables khan, leaves, green leaves khan ami khan la diet te nathakile, etu bad food habits ase. Aro chewing and smoking tobacco, aro physical inactivity, ami khan buha hi buhi thake, exercise khan nokore, kam sam nokore, physical activities nathakile toh, etu khan toh modifiable risk factors koi ami khan. Aro non modifiable koile toh age, pura hoi jaile toh kunba bimar toh eni lagi jai. Race, kala manu logote lagia, boga manu ke nalage, nohole Asians khan, ami khan nishina ke nalagia ta bimar bi ase. Aro gender, gender koile toh maiki khan ke lage, mota khan ke nathaka, maiki khan ke laga laga, enika gender differences khan thake. Aro genetics, genetics koile toh baba ma pra, grandfather khan pra etu ahia lagi kena pass on kura, etu ke genetics koi. Etu khan toh ami khan avoid kuribole napare. Aro World Health Organization hisab te ekta takhan figure dishe, 40 million manu, they die globally in a year. Out of this, etu bimar nimite, lifestyle diseases. Tate 7 million toh they die due to tobacco use. Aro 4.5 million die due to high intake of sodium. Nimok khan bishi khaile, etu related pra mura khan. 1.6 million die due to alcohol. Aro 1.6 million die due to lack of physical inactivity. Ena hoina figure ase. Aro next te, etu bimar khan tu kinika prevent kuribo? Cardiovascular diseases hoile heart laga. Heart tu ki ase koile tu, it's a pumping machine. Etu blood, etu para hi tai pump kore, supply kore to different parts of the body. Tate kinika ami khan etu heart diseases tu avoid kuribo koile tu, fats, tel bostu komti khabo lage. Aro nimok to komti kuribo lage. Recommendation ase 2.4 grams of sodium or 6 grams of sodium chloride, enika koi ami khan, in a day. Ami khan laga weight komti hobo lage. Yate recommendation te toh enika ase, body mass index koina BMI thake. Etu toh 18.5 to 24.4 kg per meter square. Less than, general te less than 25 kg per meter square hobo lage ami khan la BMI toh. Aro ami khan modu kha charibo lage, smoke kura, etu ekdam injurious ase etu apni khan la heart nimite. Aro exercise recommend kore. Adult khan ke moderate, at least moderate 30 minutes, 5 days in a week, etu recommend kore. Aro young adult khan ke 60 minutes, 5 days in a week, etu toh recommendation toh eneka ase. Aro blood pressure, apni blood pressure aro cholesterol toh time time te check up kuri thakibo lage, apni pressure high hua manu hoile toh. Aro second te ase diabetes mellitus. Diabetes mellitus koile toh sugar bishi hua blood te. Chini bishi, chini bemar he koi ami khan simple term te. Diabetes toh symptoms apni ke kinika feel hobo koile toh apni rati te pisap char bar, pas bar kuribo pare, nohole toh pias bishi lagibo pare, khabole bishi mon appetite thakibo, hoile bi apni weak feel kuribo, weight bi loss hobo khaile bi, aro by chance apni jokhom paise koile apni la wound ghao toh heal nohoi dawai khaile bi. Enika thake koile toh blood test para hi apni laga toh janibole ase, etu blood sugar test kuribo lage enika hoile toh. Aro etu diabetes mellitus, diabetes toh kinika apni prevent kuribo koile toh diet toh bhal hobo lage, green vegetables, fibers, fruits, nuts etu khan khaile bhal. Apni bishi musto hoile obesity koi, etu reduce kuribo lage. Aro blood pressure high hoile apni dawai khabo lage. Cholesterol, etu toh bia wala fats koi ami khan, etu high hoile toh etu komti kuribo lage. Alcohol nocholabo lage. Mitha bostu bishi nakhabo lage. Aro fibers, ami age te koa nishina, fibers toh bishi ami khan la diet te thakibo lage. Diabetes toh type 1, type 2 koi kena ase. Type 2 toh it can be prevented by exercise and weight loss. Apni bishi musto hoi, exercise nokore, khabo, bohibo, gari te berabo, theng te toh neberai, physical activities komti hoile toh apni, your chances of developing etu toh bishi high hoi. Aro number 3 te ase cancer. 7 million die eneka koi ase of cancer. Tate 30% due to lifestyle choices. 30% toh apni khan laga lifestyle nimite ola etu cancer ase. Cancer toh bishi ase, lifestyle laga toh etu khan ase. CA cervix, etu maiki khan ke hoi etu, etu birth canal te hoi etu cervix cancer toh. Etu toh smoking, maiki hoile bi etu smoke kura manu, aro human papilloma virus koina ase, etu khan thakile toh bishi hoi etu cancer toh. Second te ase lung cancer. Lung cancer toh mainly because of smoking. Apni biri khwa pra, opium khwa pra, smoking pra. Aro apni biri cigarette nakhaile bi ekta room te apni inhale kuri thake, etu ke second hand smoke koi. Apni la parents khai ase, apni la baba toh smoke kuri ase, hoile apni nakhaile bi apni ekta room te thake, ekta room te khumai gole chances of developing cancer etu bi high ase. Etu khan ke second hand smoke koi. Aro breast cancer, breast cancer, lack of exercise, etu bi genetics bi thake, family pra aha bi, hoile bi exercise aro weight bishi hoile toh etu khan ke bishi common ase. Aro CA prostate, etu toh mota khan ki hoi, pisap rasta laga ase etu, CA prostate toh. Etu bi mosto hoa manu, bad food habits aro low fibers in the diet, etu khan ke hoi. Number 4 ase chronic respiratory diseases, etu toh saas lua laga bemar. Etu toh smoking pra, smoking toh different forms, biri cigarette ekla nohoi, opium bi, nohole apni khan heroin, nohole toh sunflower bishi khwa, etu smoke form te. Dust, air pollution, etu khan pra main etu ami khan etu chronic respiratory disease tu etu khan pra hoi. Last te take away message tu ki ase? Etu lifestyle diseases tu ami khan pra prevent kuribole pare. Ami khan pra modify kuribo pare. Apni laga parents duita bi example koi ase, diabetes ase. To chances of apni ke lagibole chance bishi high ase. Hoile bi apni etu kinika prevent kuribo, kinika delay kuribo koile to apni laga etu, etia ami kuntu koise etu kotha khan, etu khan komti kurile to chances you can delay the onset. Apni delay kuribo pare. Take away message tu etu khan ase, apni reduce harmful use of alcohol, encourage physical activity, reduce salt intake, reduce tobacco use and drugs, regular blood pressure and sugar monitoring, aro reduce fats, oil and obesity. Bishi mustu hoile toh apni khan reduce kuribo lage koi kena short pra etu lifestyle diseases opor te ami etu koi dia ase. Thank you so much.